Bismillahirrahmanirrahim. Nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh. Allahumma sholli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah kita dah masuk puasa yang ke-19 hari. InsyaAllah besok tanggal 20 kita dah masuk 10 hari terakhir bulan Ramadan tahun 2024. Alhamdulillah siapa yang dapat puasa penuh selama 19 hari ini belum lagi dapat buang, syabas. Dan siapa yang ada uzur ataupun especially kaum wanita, okay, don't forget to bayar balik. Walaupun dah bayar fidyah, tetap harus bayar balik puasa tu. Melainkan kita sakit, kita uzur sakit dan tahun berikutnya pun kita masih sakit dan kita bayar fidyah, kita tak perlu bayar puasa yang tu. Tapi apabila kita dah sihat, dah sembuh, we have to pay. So hari ini I want to share about tanggungjawab anak kepada orang tua. Okay, ni I think akhir zaman banyak kita tengok perkara-perkara gini terjadi. Anak durhaka, anak yang kadang-kadang tak durhaka, mereka rasa mereka tak durhaka because perkara yang biasa. Dan orang tua pula, kita sebagai orang tua, kita rasa anak kita tak durhaka tu memang satu benda yang masih boleh diterima. So untuk anak-anak, untuk orang dewasa masih digelar anak, walaupun ibu kita, orang tua kita kalau dah tak ada, kita masih ada tanggungjawab untuk bersedekah dan mendoakan mereka berterusan. Tapi untuk yang orang tua masih hidup, kita harus tahu tanggungjawab kita sebagai anak terhadap kedua orang tua kita. Not only ibu tapi kedua ibu bapa, but of course priority is ibu. Okay, the first thing yang kita nak kena tanggungjawab kita ni, yang pertama adalah kita harus dan wajib menghormati serta mentaati ibu kita dan orang tua kita. So asalkan apa yang mereka perintah atau menyuruh kita tu tidak terkeluar daripada hukum syar'i. Bermaksud selagi mereka suruh kita lakukan sesuatu, pergi kedai ke, buat hantar barang ke, kemas rumah, anything, kita wajib taat dan lakukan. Okay. Dan yang kedua, kita harus jaga nama baik orang tua kita. Itu very important kerana apa yang kita buat selalunya nanti berbalik pada orang tua kita, kelakuan kita, akhlak kita. Orang akan kata ni mak bapak dia tak ajar, kurang mendidik dan sebagainya. Dan kita juga tak boleh keluarkan kita harus menjaga aib keluarga kita. Jangan sampaikan, jangan ceritakan dengan teman-teman kita, mak bapak aku macam gini, bapak aku macam gini, mak aku macam gini. Kita tak boleh ceritakan. Itu semua aib keluarga, aib orang tua kita. Jadi kita harus jaga nama baik mereka. Yang keempat, kita harus menguruskan orang tua kita waktu-waktu mereka tua, ataupun even sekarang sebelum mereka tua, uzur, kita harus berbakti pada mereka. Because bila mereka jaga kita waktu kita dilahirkan, mereka menjaga kita dengan penuh kasih sayang dan harapan untuk kita sihat dan dapat dapat panjang umur dan dapat grow up, dapat dewasa. Tapi waktu kita menjaga mereka, bukan mengharapkan mereka dapat hidup lama, tapi di akhir hayat mereka, that means ajal mereka tu akan datang sooner or later. That means kita menjaga mereka waktu akhir hidup mereka. Jadi disitulah pengorbanan orang tua kita yang kita harus hargai. Dan yang kelima ini very important, ni yang paling penting. Jangan jadikan orang tua kita sebagai hamba kita, sebagai budak ataupun hamba. Okay, I upload this hadis so kita sama-sama boleh fahami conversation antara Nabi Muhammad SAW dengan malaikat Jibril alaihissalam yang disaksikan oleh Umar Al-Khattab, insyaAllah. Sallallahu ala Muhammad
sallallahu alaihi wasallam, sallallahu ala Muhammad. Alhamdulillah kita dah dapat baca. I hope you all dapat baca. Kalau tak sempat, you all boleh pause sekejap dan baca hadis tu. Actually hadis dia panjang, cuma I ambil the last part of the hadis Muslim nombor 8. Okay, yang pertama daripada hadis itu, I ada underline warna merah tentang orang tua, tentang budak, wanita melahirkan budak atau wanita melahirkan tuan. Okey, di sini ada beberapa pendapat. Okey, pendapat yang pertama daripada Imam Nawawi, maksud budak wanita melahirkan tuan adalah jika seseorang lelaki memiliki budak wanita lalu berhubungan dengan budak itu dan budak itu melahirkan anak. Anak tersebut kemudian berstatus sebagai tuan. Okey, ini apa yang terjadi pada zaman dulu. Okay, zaman dulu banyak orang yang ada budak, orang beli slave, beli budak, then after that dorang maksud dalam hadis ni, maksud Imam Nawawi ni, dia beli budak, dia ada budak atau hamba sahaya, lepas tu dia berhubungan dan dia dapat anak. So anak tu status ikut lelaki jadi anak tu menjadi tuan. Jadi kira budak melahirkan tuan. Itu pendapat daripada Imam Nawawi, pendapat pertama. Pendapat kedua, daripada orang kaya yang menjual anak, yang menjual budak yang melahirkan anak darinya. Okey, dia menjual budak dan yang melahirkan anak. Selang beberapa tahun setelahnya, sang anak yang telah dewasa membeli budak tersebut hinggalah jadilah wanita yang tadinya slave adalah ibunya, itu menjadi budaknya. Maksudnya dia menjual hamba sahaya, menjual budak ataupun hamba yang dah melahirkan anak. So anak itu dah dewasa, dia membeli ibunya. That means ibu dia masih slave, dia membeli ibunya. So itu maksud pendapat kedua. Pendapat ketiga dan makna daripada pendapat ketiga ni yang disepakati oleh banyak ulama. Budak wanita melahirkan tuan adalah kalimat kiasan. Itu adalah kalimat kiasan. So ini kita nak kena faham betul-betul because banyak ulama yang agree dengan pendapat seperti ini. Ketika orang-orang sudah tidak lagi berbakti kepada ibunya, tidak lagi menghormati ibunya, tidak lagi memuliakan ibunya, anak menyuruh dan memerintah ibunya, anak memperlakukan ibunya seperti pembantu, seperti budak. Okay. Ini yang kita biasa lihat anak-anak zaman sekarang. Dia perintah melakukan memerintah menyuruh ibunya membuat kerja rumah, mengemas rumah, memasak, mencuci pakaian dan banyak lagi kerja-kerja rumah. Ada juga anak-anak yang dia punya anak, dia tinggalkan kat rumah orang tuanya. Dia suruh mak bapak dia jaga anak dia dengan alasan dia nak kerja ataupun nak pergi jalan holiday. Dia tak nak bawa anak dia. Dia suruh mak bapak dia jaga dan dia kasih wang. Di dalam fikiran dia, dia membantu. Sambil membantu orang tua dia, dia kasih wang penat. Tapi bila kita tengok betul-betul in reality, apabila kita menyuruh seseorang tu melakukan sesuatu dan kita memberi upah, itu adalah pekerjaan. Dan pekerjaan bermakna kita menjadi tuan dan kita memperhambakan orang tua kita dengan membayar gaji menjaga anak-anak kita. So kita mungkin kata kita tak selesa ataupun tak yakin nak panggil maid, orang tukang jaga anak kita, ataupun hantar anak kita ke nursery. Kita mungkin kata nanti budak tu dizolimi, dianiaya dan bermacam. Tapi kita meletakkan beban tu pada orang tua kita yang sepatutnya waktu ini waktu mereka beristirahat, bersenang-senang. Tapi kita kata tak apalah, mak aku pun suka cucu, dia pun nak jaga anak kita. Kita agree dengan alasan tu. Sebenarnya kita patutnya, kalau kita nak
anak kita menghiburkan orang tua kita, kita boleh bawa anak kita, tapi bukan untuk mereka menjaga anak kita dan kita memberi mereka duit sebagai upah. Itu menunjukkan status kita ni sebagai tuan, kita memberi gaji pada orang tua kita. So ini yang banyak terjadi di akhir zaman. Sebenarnya ini termasuk perbuatan seperti apa yang terjadi seperti anak yang durhaka pada orang tuanya. Mereka memperlakukan orang tuanya seperti perlakuan tuan terhadap budaknya. So ini yang kita nak kena hati-hati. Jadi janganlah kita perlakukan orang tua kita seperti itu. Janganlah kita termasuk di dalam kategori anak-anak durhaka. Dan ini yang seterusnya, saya nak nasihatkan kepada anak-anak yang masih bersekolah, yang belum lagi bekerja. Okay, so untuk anak-anak yang belum lagi bekerja, masih bersekolah, you all have to know tanggungjawab ibu bapa. Selain daripada itu, you all nak kena tahu bahawa tanggungjawab orang tua adalah memberi nafkah, memberi ilmu, memberi perlindungan dan memberi pakaian. Dan pakaian di dalam hukum syar'i minimal 2 pakaian per tahun. Itu yang you all nak kena faham. Jadi apabila orang tua kita memberikan kita sesuatu di luar tanggungjawab mereka, itu adalah sedekah. Contoh, orang tua kita belikan kita basikal ataupun jam tangan ataupun hadiah apa-apa saja, itu adalah sedekah. Jadi kita tak boleh menuntut dan meminta mereka untuk beli jam, untuk beli sesuatu yang di luar tanggungjawab mereka. Itu bukan tanggungjawab mereka. Jadi kita tak boleh katakan dengan orang tua kita nak beli baju raya, ini tanggungjawab orang tua beli baju raya. Itu bukan tanggungjawab mereka. Hargailah orang tua kita, apa yang dia berikan pada kita. So kita jangan sesekali meminta atau menuntut apa-apa daripada orang tua kita. Even duit hari raya, ni hari raya dah nak dekat. Okay, pakaian hari raya bukanlah tanggungjawab orang tua. Jadi duit hari raya pun bukan tanggungjawab, itu adalah sedekah orang tua kepada anak. Jika mereka ada kelebihan, mereka akan berikan dan itu termasuk sedekah. Jadi janganlah kita menuntut apa-apa, jangan membuat orang tua kita merasa bersalah. Aku tak belikan anak aku sedih, aku tak kasih dia basikal, dia sedih. Aku tak izinkan anak aku keluar pergi camping, aku rasa bersalah. So jangan buat orang tua kita merasa bersalah, kerana mereka yang harus, kewajipan mereka untuk protect anak-anak mereka supaya selamat, jangan melakukan maksiat atau menjadi fitnah. Jadi mereka melarang kita keluar dengan teman-teman kita kerana mereka nak protect, bukan mereka tak kasih kita kebebasan. Jadi semoga video ini dapat memberi kita kesedaran dan membuat kita semua lebih fokus dan lebih berbakti pada orang tua kita, especially dalam bulan Ramadan ini. So Mother's Day is every day in Islam. Jadi kita jumpa lagi di video yang akan datang, insyaAllah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.